La noche olía a cera mojada y a promesa rota. El narrador dijo: la iglesia guardaba un secreto que exigía voz. Lucía dijo: si estás, rompe este silencio que me muerde. Un trueno rasgó los vitrales y las sombras se inclinaron. El narrador dijo: Álvaro esperaba tras una columna con una calma que hería. Álvaro dijo: trae tu firma y devolveré el aire a tus pulmones. Lucía dijo: no venderé paz si suena a jaula. El narrador dijo: hermana Inés encendió una vela y dibujó un filo de luz entre ambos. Hermana Inés dijo: la verdad sangra menos que la mentira que sostienes. El narrador dijo: Carmen escuchaba tras el coro con el pulso en la garganta. Carmen dijo: hay cosas que ya no puedo esconder, aunque nos rompan. El narrador dijo: el eco devolvió su oración como un cuchillo pulido. Lucía dijo: te prometí creer, pero mis manos tiemblan. Álvaro dijo: no sufras más, yo ordeno el caos si obedeces. Hermana Inés dijo: el orden sin verdad es ceniza bella. El narrador dijo: una gota cayó del techo como si el cielo llorara con ella. Lucía dijo: diré lo que callé, aunque me deje sin refugio. Conteúda. El narrador dijo: la vela titiló y fue claro que la madrugada pediría un precio. El narrador dijo: el amanecer llegó con un cielo blanco y una fatiga que mordía. Lucía dijo: dormí despierta y mis dudas contaron pasos. El narrador dijo: Nico guardó silencio y siguió cada gesto como si leyera claves secretas. Lucía dijo: hoy hablaré y que caiga lo que deba caer. El narrador dijo: Diego cruzó la plaza con ironías afiladas y un cansancio que escondía miedo. Diego dijo: si Dios escucha, ¿por qué responde cuando ya no sirve? Lucía dijo: tal vez responde a tiempo, pero no al nuestro. El narrador dijo: el pan crujió como si protestara por tanta espera. Diego dijo: confundes orgullo con fe y te dolerá. Lucía dijo: prefiero dolor verdadero a calma prestada. El narrador dijo: las tazas humeaban como pequeñas hogueras para corazones fríos. Lucía dijo: haré la llamada y abriré la herida para que cure. El narrador dijo: la mañana entendió y dejó un espacio para la verdad. El narrador dijo: en el despacho, el reloj pesaba más que las paredes. Álvaro dijo: no hace falta épica, firma y descansa. Lucía dijo: descanso sin verdad es jaula con cojines. El narrador dijo: la ciudad corría al otro lado del cristal como oración impaciente. Álvaro dijo: ofrezco orden, tú traes ruido. Lucía dijo: el orden sin justicia calla a los débiles. El narrador dijo: los diplomas vigilaban la mesa como escudos viejos. Álvaro dijo: la misericordia no cubre la torpeza. Lucía dijo: la misericordia mira al fondo y nombra lo que es. El narrador dijo: la luz fría borró los colores del cuadro. Álvaro dijo: volverás cuando el frío te alcance. Lucía dijo: si vuelvo será con voz entera. El narrador dijo: la puerta absorbió el golpe y el pasillo siguió respirando. El narrador dijo: el claustro olía a piedra curada por la lluvia. Hermana Inés dijo: la verdad busca tu voz, no tu permiso. Lucía dijo: temo herir a los míos si hablo. El narrador dijo: los geranios parecían corazones que aprendieron a latir con cicatriz, contusión. Hermana Inés dijo: el dolor oculto come los cimientos. Lucía dijo: la tentación anoche sonó a caricia que encadena. Hermana Inés dijo: rompe el espejo que te halaga y mira al cielo. El narrador dijo: una campana menuda marcó una hora sin nombre. Lucía dijo: hablaré aunque me quede sin abrigo. Hermana Inés dijo: entonces la misericordia te encontrará de frente. El narrador dijo: la brisa movió la llama y el miedo dio un paso atrás. El narrador dijo: la noche volvió con neón y heridas abiertas en los charcos. Lucía dijo: haré la llamada que postergué por miedo. El narrador dijo: la línea respiró como animal dormido que reconoce a su dueña. Carmen dijo: no querías oír esto, pero ya no puedo callar. Lucía dijo:
Prefiero el peso honesto que la mentira ligera. El narrador dijo, la confesión viajó por el cable como rayos sin trueno. Carmen dijo, hubo favores con precio y firmas que no eran tuyas. Lucía dijo, entonces arderá el papel y quedará la luz. El narrador dijo, Diego observó desde el marco con dudas que le mordían. Diego dijo, esa puerta trae corrientes que tumban casas. Lucía dijo, estoy cansada de vivir a medias. El narrador dijo, la lluvia golpeó el cristal como si marcara el compás del cambio. El narrador dijo, la mañana abrió las persianas y dejó al descubierto heridas que fingían dormir. Lucía dijo, hoy no huiré de la palabra que evita mi boca. El narrador dijo, en la mesa, una taza tibia parecía esperar una respuesta. Nico dijo, te escucho, aunque no entienda todo. El narrador dijo, ese hilo breve sostuvo un mundo cansado. Lucía dijo, ayer sentí la tentación como perfume caro. El narrador dijo, la ciudad vibró con tráfico y campanas que discutían entre sí. Lucía dijo, elegiré la verdad aunque me deje a la intemperie. El narrador dijo, un silencio limpio tocó los bordes de la casa. Nico dijo, si dices la verdad, la noche dormirá mejor. El narrador dijo, Lucía sonrió sin fuerza, pero con rumbo. Lucía dijo, buscaré a hermana Inés antes de que me flaquee el pulso. El narrador dijo, un rayo de luz se quebró en el vidrio como si aplaudiera. Lucía dijo, no pido señales, pido valor para no mentir. El narrador dijo, el día aceptó el reto y respiró hondo. El narrador dijo, el claustro olía a piedra recién lavada y a promesa discreta. Hermana Inés dijo, la verdad no te pide permiso, solo paso. Lucía dijo, tiendo a esconderla cuando me mira de frente. El narrador dijo, un gorrión saltó entre macetas como nota leve. Hermana Inés dijo, el miedo hace ruido, la gracia susurra. Lucía dijo, temo que mi voz parta a los míos en dos orillas. Hermana Inés dijo, la misericordia cose donde creemos que ya no hay hilo. El narrador dijo, las manos de la monja parecían mapas de batallas antiguas. Lucía dijo, quiero paz, pero no con precio secreto. Hermana Inés dijo, entonces paga con verdad y gana descanso. El narrador dijo, la luz rasante dibujó una frontera dócil. Lucía dijo, iré a contar lo que nadie quiso oír. Hermana Inés dijo, ve y deja que la herida respire. El narrador dijo, el patio guardó la decisión en su sombra fresca, pantentantías. El narrador dijo, en la cafetería, el vapor del café dibujó dudas sobre el cristal. Diego dijo, sigues pidiendo señales a un cielo ocupado. Lucía dijo, pido valor para sostener lo que sé. El narrador dijo, la lluvia dejó un mapa de luces en la calle. Diego dijo, Álvaro te dará orden sin preguntas. Lucía dijo, el precio sería mi voz y la quiero entera. El narrador dijo, la cuchara golpeó la taza como un campanario pequeño. Diego dijo, la verdad no paga facturas. Lucía dijo, la mentira cobra intereses de alma. El narrador dijo, hubo un silencio que pesó más que la vajilla. Diego dijo, tú decides si ardes o te apagas. Lucía dijo, prefiero fuego que limpia humo que asfixie. El narrador dijo, el reloj del local marcó una hora que ya no era de nadie. El narrador dijo, subió a la azotea para hablar con el viento y no con el miedo. Lucía dijo, si callo me marchito, si hablo quizá me pierda. El narrador dijo, la ciudad parecía un coro que afinaba antes del concierto. Lucía dijo, no quiero venganza, quiero luz para caminar. El narrador dijo, las nubes viajaban como peregrinos, cansados. Lucía dijo, ayer aprendí que el silencio también miente. El narrador dijo, un avión dejó una línea que dividió el cielo en dos pontosías. Lucía dijo, no confundiré calma con rendición. El narrador dijo, en sus bolsillos, el rosario pesó menos que sus dudas. Lucía dijo, haré nombres,
fechas y lugares, sin adornos. El narrador dijo: la tarde inclinó el sol en gesto de bendición tímida. Lucía dijo: que duela, pero que sea verdad. El narrador dijo: el viento llevó su promesa y la guardó detrás de una antena. El narrador dijo: la casa recibió la noche con un suspiro que no era de cansancio. Lucía dijo: llamaré y pondré mi nombre donde antes hubo sombras. El narrador dijo: el cursor parpadeó como semáforo paciente. Nico dijo: estoy aquí si necesitas escuchar tu voz en otra boca. El narrador dijo: ese gesto mínimo cambió el peso del aire. Lucía dijo: no temo al que dirán si por fin me oigo. El narrador dijo: la pantalla mostró números que parecían viejos enemigos. Lucía dijo: después de esto, vendrá lo que tenga que venir. El narrador dijo: la lluvia volvió y tocó el cristal con dedos de metrónomo. Nico dijo: cuando acabes, habrá cena y silencio, bueno, punto con dos. Lucía dijo: hoy comienzo a deberme menos. El narrador dijo: la llamada no sonó aún, pero la decisión ya había respondido. El narrador dijo: la tarde cayó sobre la oficina con un gris que parecía cálculo. Álvaro dijo: tengo una salida discreta y limpia. Lucía dijo: la limpieza que ofreces huele a trampa. El narrador dijo: el cristal devolvió sus rostros sin matices. Álvaro dijo: un acuerdo, un archivo, y el ruido se apaga. Lucía dijo: el ruido eres tú cuando prometes calma. El narrador dijo: un correo parpadeó como faro en niebla. Álvaro dijo: firmas y recuperas tu nombre. Lucía dijo: mi nombre no está en venta. El narrador dijo: la silla crujió como si deseara pronunciar sentencia. Álvaro dijo: la verdad es cara. Yo pago el peaje. Lucía dijo: prefiero pagar con luz y no con sombra. El narrador dijo: el silencio tensó el aire como cuerda de arco. Álvaro dijo: recapacita antes de romper el puente. Lucía dijo: cruzaré a nado si el puente es falso. El narrador dijo: la reunión terminó con una puerta que no supo despedirse. El narrador dijo: la cafetería olía a café oscuro y conversación sin máscaras. Diego dijo: ¿crees que el cielo mueve fichas por ti? Lucía dijo: creo que me pide decir la verdad sin coartadas. El narrador dijo: la lluvia escribió diagonales en el ventanal. Diego dijo: Álvaro ofrece método. Tú propones incendio. Lucía dijo: a veces el incendio limpia el aire. El narrador dijo: una cucharilla marcó compases en porcelana cansada. Diego dijo: no confundas coraje con terquedad. Lucía dijo: no confundo interés con misericordia. El narrador dijo: la fila avanzó como río disciplinado. Diego dijo: cuando esto explote, nadie te sostendrá. Lucía dijo: me sostendrá la verdad, aunque me duela. El narrador dijo: el barista bajó la voz como quien respeta un duelo. Diego dijo: si caes, te levantaré sin sermón. Lucía dijo: entonces no temo aprender del golpe. El narrador dijo: el reloj del local bendijo la salida con un bip tímido. El narrador dijo: la iglesia recibió a Lucía con penumbra que abriga y desnuda. Lucía dijo: no sé si escuchas, pero sigo aquí. El narrador dijo: la vela titiló como un pulso pequeño. Lucía dijo: me asusta el silencio más que la tempestad. El narrador dijo: el eco devolvió pasos que no eran suyos. Lucía dijo: no quiero señales brillantes, quiero coraje simple. El narrador dijo: el mármol guardó frío y memoria. Lucía dijo: si callas, hablaré más alto. El narrador dijo: una gota cayó del techo como firma breve. Lucía dijo: no pido venganza, pido justicia que no humille. El narrador dijo: el coro sin voces sonó a espera amable. Lucía dijo: si debo perderlo todo, que sea por amor a la verdad. El narrador dijo: la vela creció un instante, luego se asentó. Lucía dijo: amén, aunque no entienda. El narrador dijo: el silencio respondió con una paz difícil. El narrador dijo:
El teléfono hirvió con mensajes cruzados y verdades a medias. Carmen dijo, yo también fui usada mientras creía mandar. Lucía dijo, aún así, elegiste mi firma sin mi voz. El narrador dijo, la pantalla iluminó culpas con luz azul. Carmen dijo, tengo correos y citas que delatan cadenas. Lucía dijo, tráelos y que hablen por sí solos. El narrador dijo, la lluvia volvió como un testigo paciente. Diego dijo, la prensa huele sangre y vendrá en tropel. Lucía dijo, que vengan. No tengo más disfraces. El narrador dijo, un documento adjunto abrió una puerta oculta. Carmen dijo, hay nombres que pesan como plomo. Lucía dijo, no los soltaré sin pruebas claras. El narrador dijo, el cursor parpadeó con prisa ajena. Diego dijo, te sostendré cuando empiece el ruido. Lucía dijo, agradezco el ruido si empuja la luz. El narrador dijo, la noche firmó un pacto con la decisión. El narrador dijo, el claustro desplegó su calma como medicina lenta. Moca. Hermana Inés dijo, la verdad sin caridad hiere, la caridad sin verdad miente. Lucía dijo, busco el filo justo para cortar la red. El narrador dijo, las macetas guardaron color contra el cielo pálido. Hermana Inés dijo, renuncia a la última palabra, no a la verdad. Lucía dijo, me duele soltar la necesidad de ganar. El narrador dijo, un gorrión aprobó el gesto con un salto breve. Hermana Inés dijo, perdona sin borrar la huella. Lucía dijo, perdonaré y mostraré la marca. El narrador dijo, la sombra de una nube cruzó la piedra como bendición discreta. Como bendición discreta. Hermana Inés dijo, cuando llegue el juicio, habla simple. Lucía dijo, hablaré sin adornos, con memoria limpia. El narrador dijo, la campana cercana dejó un latido de luz. Hermana Inés dijo, anda, que ya sabes el camino. El narrador dijo, Lucía salió más leve y más firme. El narrador dijo, la sala de archivos olía a polvo, metal y memoria, rota, pententa pimen. Es cascaenken. Au memoria rota. Lucía dijo, abre esa carpeta y terminemos con los fantasmas. Carmen dijo, no quiero pero ya no puedo seguir callando. El narrador dijo, la luz del techo tembló como si dudara también. Lucía dijo, fuiste tú quien puso mi nombre donde no debía. Carmen dijo, creí ayudar, y me convertí en sombra. El narrador dijo, el papel tenía bordes duros como cuchillos. Lucía dijo, firmas, sellos, y una mentira con mi voz. Carmen dijo, Álvaro me prometió limpiar lo que ensuciaba su oficina. El narrador dijo, la palabra promesa cayó como un plato roto. Lucía dijo, vendiste mi paz para comprar silencio. Carmen dijo, yo también tenía miedo, y me ahogué en él. El narrador dijo, el reloj repitió su tic-tac hasta volverse martillo. Lucía dijo, si aún queda algo de verdad, dilo antes de que se oxide. Carmen dijo, hay correos, hay citas, y yo estoy en el medio. El narrador dijo, la culpa encontró silla y se sentó entre las dos. ¿Oh? Lucía dijo, no quiero venganza, quiero luz. Carmen dijo, yo traeré las pruebas y asumiré el precio. El narrador dijo, la carpeta se cerró despacio como si rezara un final. El narrador dijo, la iglesia recibió la tarde con sombra fina y aire de espera. Hermana Inés dijo, trae la verdad entera, no trozos cómodos. Lucía dijo, Carmen habló y yo sentí la grieta. El narrador dijo, el coro guardó ecos de noches anteriores. Lucía dijo, oí esa frase y creí que el cielo me acusaba. Hermana Inés dijo, la voz venía de un ensayo, no de un juicio. El narrador dijo, la confesión mal oída había encendido una guerra. Lucía dijo, he vivido semanas con una daga hecha de rumor. Hermana Inés dijo, los rumores son velas negras, dan luz falsa. El narrador dijo,
Un banco crujió como si asentara la lección. Lucía dijo, no culparé a Dios por un malentendido humano. Hermana Inés dijo, entonces puedes mirar al cielo sin bajar la cabeza. El narrador dijo, la penumbra cambió de tono, como si respirara. Lucía dijo, aún queda la red de Álvaro apretando mis pasos. Hermana Inés dijo, la verdad corta redes, aunque sangre. El narrador dijo, la puerta del templo dejó entrar un hilo de oro. El narrador dijo, Tomás llegó con paso breve y ojos que ya habían visto incendios. Tomás dijo, no traigo consuelo, traigo datos. Lucía dijo, yo no pido consuelo, pido verdad. El narrador dijo, la cafetería vibró con platos y cuchillos que recitaban rutina. Tomás dijo, los contratos se inflaron con tu nombre, pero no con tu mano. Lucía dijo, ¿quién firmó en mi sombra? Tomás dijo, la firma fue insertada y el rastro apunta a un despacho. El narrador dijo, Diego escuchó sin su ironía habitual. Diego dijo, si eso es cierto, el castillo tiene sótano. Tomás dijo, he visto los metadatos y las horas no mienten. Lucía dijo, quiero esos archivos, quiero la ruta completa. Tomás dijo, te enviaré enlaces y un registro que quema. El narrador dijo, la palabra quema dejó ceniza en la mesa. Pantomen. Diego dijo, no soy creyente, pero hoy me pongo de tu lado. Lucía dijo, no necesito templos para sostener la verdad. El narrador dijo, el reloj parpadeó y la ciudad pareció acercarse a escuchar. El narrador dijo, el correo interno estalló como una alarma muda. Lucía dijo, dicen que yo cobré por firmar lo que no firmé. El narrador dijo, la oficina miró con ojos de vidrio y boca de rumor. Diego dijo, hay capturas que te señalan y yo veo la costura. Lucía dijo, aún así me caerá la piedra primero. El narrador dijo, el pasillo se alargó como un juicio sin juez. Carmen dijo, yo difundiré mi confesión para romper la cadena. El narrador dijo, la culpa se movió de silla y eligió la suya. Lucía dijo, que me culpen, no renunciaré a la luz. Diego dijo, resiste, lo frágil de su historia ya cruje. El narrador dijo, un ascensor abrió sus puertas con un suspiro largo. Lucía dijo, no bajaré la mirada cuando pregunten. El narrador dijo, los pasos sonaron como tambores de guerra pequeña, panto. Carmen dijo, yo pondré mi nombre donde deba estar. El narrador dijo, la tarde cerró el puño y aguardó el golpe. El narrador dijo, Álvaro esperó con un silencio que quería parecer poder. Álvaro dijo, todo esto se olvida si vuelves al redil. Lucía dijo, yo no soy oveja, y esto no es pasto. El narrador dijo, la sala de juntas tenía cristales que no reflejaban culpa. Álvaro dijo, puedo cerrar tu herida con un sello. Lucía dijo, los sellos no curan, tapan. El narrador dijo, el aire olía a tinta nueva y miedo viejo. Álvaro dijo, si hablas, caerán trabajos, caerán nombres. Lucía dijo, si callo, caigo yo. El narrador dijo, una sombra cruzó su mirada como un rayo seco. Álvaro dijo, no me dirás el coste hasta que sea tarde. Lucía dijo, acepto el coste si compra verdad. El narrador dijo, la mesa brilló como hoja de bisturí. Álvaro dijo, entonces no habrá mano que te salve. Lucía dijo, no busco manos, busco luz. El narrador dijo, la puerta se abrió sin pedir permiso y la tensión se quebró en dos. El narrador dijo, la plaza reunió ruido, lluvia leve y una expectación que mordía. Lucía dijo, aquí y ahora, sin máscaras. El narrador dijo, vecinos, colegas y sombras curiosas hicieron coro. Diego dijo, no deberían juzgar en mitad de la calle, pero aquí estamos. Lucía dijo, mi nombre fue usado en documentos que no toqué. Álvaro dijo, ella se contradice y pide fe sin pruebas. Carmen dijo, yo falsifiqué en su nombre y traigo respaldo. El narrador dijo, Tomás alzó la carpeta como quien alza una antorcha. Tomás
dijo, metadatos, correos, accesos y horarios. El narrador dijo, un murmullo creció como marea. Lucía dijo, no vine a humillar a nadie, vine a dejar de mentirme. Álvaro dijo, esto es teatro. Diego dijo, el teatro tiene telón, aquí hay ventanas. El narrador dijo, la lluvia escribió líneas nuevas en el suelo. Lucía dijo, que cada cual lea y decida. El narrador dijo, la verdad pidió silencio y la plaza obedeció medio segundo. El narrador dijo, el salón de actos olía a madera encerada y palabra grande. Lucía dijo, no temo a la pregunta, temo a la mentira. El narrador dijo, una mesa con micrófonos partía la sala en dos orillas. Álvaro dijo, las pruebas están manipuladas. Tomás dijo, el registro vino de un servidor que no perdona. Carmen dijo, yo recibí dinero y lo firmo aquí. El narrador dijo, la frase firmo aquí cayó como un sello de fuego. Diego dijo, ¿también manipularon su conciencia? Lucía dijo, no vine a ganar, vine a dejar de perderme. El narrador dijo, la audiencia respiró a destiempo. Álvaro dijo, esto tendrá consecuencias legales. Lucía dijo, me someto a ellas con la frente alta. El narrador dijo, la madera crujió con un sonido de cierre lento. Hermana Inés dijo, la verdad ya hizo su trabajo. El narrador dijo, el eco final no trajo aplauso, trajo descanso áspero. El narrador dijo, la noche llevó a Lucía al límite donde el alma se evalúa. Lucía dijo, no sé si hice bien, pero elegí no esconderme. El narrador dijo, la habitación estaba en penumbra y la lluvia tocaba escalas lentas. Lucía dijo, si el cielo calla, yo igual hablaré. El narrador dijo, el rosario pesó menos, y dijo su propio silabario. Lucía dijo, perdono a Carmen sin condiciones. El narrador dijo, una paz áspera se sentó en el borde de la cama. Lucía dijo, Álvaro no es mi juez y tampoco mi camino. El narrador dijo, el cansancio ardió y luego fue brasa pequeña. Lucía dijo, si mañana hay ruina, que me encuentre de pie. El narrador dijo, el silencio fue templo y tribunal a la vez. Lucía dijo, no quiero victoria, quiero misericordia. El narrador dijo, la vela bajó su llama y no se rindió. El narrador dijo, la mañana abrió el correo con dientes. Lucía dijo, llegan amenazas y promesas con el mismo remitente. El narrador dijo, Diego respondió con pasos firmes y un gesto claro. Diego dijo, he hablado con un abogado que no cobra silencios. Lucía dijo, no quiero guerra, quiero claridad. El narrador dijo, Tomás envió un paquete con claves y candados. Tomás dijo, aquí están las rutas, aquí los accesos. El narrador dijo, Carmen añadió una lista de nombres que el miedo había guardado. Carmen dijo, esto me quema, pero lo entrego. El narrador dijo, la casa se volvió taller de luz. Lucía dijo, hoy no tiemblo, hoy ordeno. El narrador dijo, cada carpeta se abrió como flor bajo tormenta. Lucía dijo, si caigo será hacia adelante. El narrador dijo, la verdad tomó forma de mapa. El narrador dijo, el clímax llegó sin trompetas, llegó con una llamada fría. Álvaro dijo, retira tu acusación y te devuelvo la calma. Ah. Lucía dijo, la calma que vendes es cárcel pintada. El narrador dijo, un silencio pesado cayó como cortina de plomo. Álvaro dijo, te hundirás sola. Lucía dijo, no estoy sola, estoy en verdad. El narrador dijo, la respiración de ambos marcó un compás roto. Álvaro dijo, no sabes lo que has encendido. Lucía dijo, la misericordia no necesita tu permiso. El narrador dijo, la mano de Lucía no tembló al colgar. Álvaro dijo, esto no termina aquí. Lucía dijo, para mí sí, comienzo aquí. El narrador dijo, el eco no fue amenaza, fue libertad nueva. Lucía dijo, que venga lo que venga, ya no me escondo. El narrador dijo, el día cambió de color y abrió su ventana. El narrador dijo,
La mañana entró sin pedir permiso y encontró papeles abiertos. Lucía dijo, hoy haré llamadas y pondré mi nombre en la luz. El narrador dijo, Diego preparó un resumen con fechas y rutas claras. Pinto. Diego dijo, esto sostiene tu relato sin grietas. El narrador dijo, Nico dibujó en silencio un cielo con ventanas abiertas. Lucía dijo, no quiero revancha, quiero orden limpio. El narrador dijo, Tomás envió un mensaje con un hilo de verificación. Tomás dijo, el servidor confirma accesos y modifica los tiempos de firma falsa. El narrador dijo, Carmen redactó una carta que dolía y curaba. Carmen dijo, asumo lo hecho y cedo mis pruebas a quien corresponda. El narrador dijo, el café olía a comienzo y el miedo aprendía a sentarse lejos. Lucía dijo, si todo cae, yo no caeré hacia atrás. El narrador dijo, la casa dejó de ser refugio y se volvió taller de verdad. El narrador dijo, la iglesia escuchó pasos y respiró con calma vieja. Hermana Inés dijo, la misericordia no es premio, es camino. Lucía dijo, he dicho lo que debía. Pero el peso insiste. El narrador dijo, una vela pequeña sostuvo un sol mínimo. Hermana Inés dijo, perdona sin negociar la verdad. Lucía dijo, perdoné a Carmen, y se abrió una ventana. El narrador dijo, entonces llegó Marta con una historia tatuada en la voz. Marta dijo, volví de un pozo y no traje agua, traje nombre. El narrador dijo, sus ojos tenían grietas y luz. Marta dijo, no te definas por la herida, sino por el paso. Lucía dijo, necesito ese paso para dormir sin espinas. Hermana Inés dijo, no hay atajo, hay compañía. El narrador dijo, la campana cantó una vez y dejó un eco limpio. El narrador dijo, el despacho de Álvaro tenía olas de silencio duro. Álvaro dijo, aún puedes detener el vendaval. Lucía dijo, el vendaval no lo traje yo. El narrador dijo, las ventanas mostraron una ciudad que no se inclinaba. Álvaro dijo, te quedarás sin red. Lucía dijo, la red que ofreces es hilo que ahorca. El narrador dijo, un reloj digital marcó segundas oportunidades con frialdad. Álvaro dijo, firmas un retiro y todo se olvida. Lucía dijo, olvidar es otra forma de mentira. El narrador dijo, el aire pesó como antes de una tormenta. Álvaro dijo, te hago una última propuesta. Lucía dijo, yo hago una última renuncia, la del miedo. El narrador dijo, entonces la reunión terminó sin apretón y con distancia nueva. El narrador dijo, la plaza encendió murmullos que ya no dolían. Diego dijo, el fiscal respondió, y quiere tu material. Lucía dijo, irá todo, sin recortes. El narrador dijo, Tomás organizó un índice con rutas claras. Tomás dijo, entrega por lotes y sello de tiempo. El narrador dijo, Carmen respiró hondo antes de grabar su testimonio. Carmen dijo, nombraré a quienes me empujaron y a quienes empujé. El narrador dijo, la lluvia fina firmó el vidrio con paciencia. Lucía dijo, no temo a la noche, porque ya no miento. El narrador dijo, una señora cruzó con paraguas rojo, como punto en la partitura. Diego dijo, hoy caminas distinta. Lucía dijo, hoy camino sin precio oculto. El narrador dijo, el día entendió y abrió espacio. El narrador dijo, la casa quedó en calma y el corazón también. Lucía dijo, no sé si gané, pero ya no me pierdo. El narrador dijo, Nico acercó un dibujo con un cielo abierto. Nico dijo, aquí cabes sin nubes negras. El narrador dijo, la risa brotó como agua tímida. Lucía dijo, gracias por guardar silencio cuando ruido era fácil. El narrador dijo, el teléfono vibró con una cita oficial. Diego dijo, confirmado, entregamos mañana. Lucía dijo, iré con todo y con paz. El narrador dijo, la noche se posó sin garras. Lucía dijo, si la misericordia me encuentra, que me encuentre despierta. El narrador dijo, la vela encendida ya no tembló.
El narrador dijo, el último tramo comenzó con un pasillo largo y luz blanca. Lucía dijo, he cargado miedo, y ahora lo dejo en la entrada. El narrador dijo, el funcionario pidió documentos con voz sin adornos. Diego dijo, aquí va la copia y aquí el respaldo. El narrador dijo, Carmen esperó con la frente alta y manos quietas. Carmen dijo, lo que escondí, hoy camina solo. El narrador dijo, Tomás revisó sellos con precisión de relojero. Tomás dijo, quedó trazado el rastro hasta la puerta correcta. El narrador dijo, un silencio limpio ocupó el ascensor. Lucía dijo, no vine a vencer, vine a obedecer a la verdad. El narrador dijo, el edificio guardó la escena con seriedad discreta. Hermana Inés dijo, lo que entregas ya no te ata. El narrador dijo, la frase quedó colgada como campana breve. El narrador dijo, la azotea volvió a ser altar y viento. Lucía dijo, no pido trofeos, pido rumbo. El narrador dijo, Marta llegó con pan y una risa curtida. Marta dijo, no te midas por el golpe, mídete por el paso. El narrador dijo, el cielo tenía costuras de nubes bien cosidas. Lucía dijo, hoy no me falta nadie, hoy me sobra miedo. Marta dijo, entonces ya ganaste terreno. El narrador dijo, un pájaro escribió una curva breve y se fue. Lucía dijo, si la caída viene será para aprender. Marta dijo, y para levantar a otros. El narrador dijo, la ciudad se oyó como un río que no discute. Lucía dijo, gracias por llegar sin trompeta. Marta dijo, la gloria se parece más a la paz que a la foto. El narrador dijo, la llamada de Álvaro llegó como hierro frío. Álvaro dijo, aún puedes salir con dignidad si paras aquí. Lucía dijo, mi dignidad empezó cuando dejé de callar. El narrador dijo, el eco del pasillo devolvió cada sílaba sin adornos. Álvaro dijo, habrán pérdidas. Lucía dijo, las asumo, ya no alquilo mi conciencia. El narrador dijo, hubo un silencio sin amenazas. Álvaro dijo, no entiendes el juego. Lucía dijo, cambié de tablero. El narrador dijo, la llamada terminó sin ruido dramático, como puerta que se cierra bien. Lucía dijo que la historia siga, pero sin mi sombra vendida. El narrador dijo, el aire quedó más ligero que antes. El narrador dijo, la iglesia encendió su penumbra amable para la última oración. Lucía dijo, no sé el final, pero conozco mi voz. El narrador dijo, hermana Inés dejó una vela esperando compañía. Hermana Inés dijo, no temas la cicatriz, nómbrala y sigue. El narrador dijo, Carmen se sentó lejos y cerca a la vez. Carmen dijo, buscaré reparar sin reclamar aplausos. El narrador dijo, Diego apoyó la espalda y dejó caer la ironía. Diego dijo, hoy aprendí a respetar lo que no entiendo. El narrador dijo, la piedra antigua reunió pasos nuevos. Lucía dijo, gracias por el camino, aunque ardió. El narrador dijo, la llama dibujó un latido en la pared. Hermana Inés dijo, ese latido es tuyo, ya no es del miedo. El narrador dijo, el silencio supo guardar lo esencial. El narrador dijo, la casa cerró el día con ventana abierta y cielo limpio. Nico dijo, la cena está lista y el miedo no vino. Punto. El narrador dijo, Lucía miró la ciudad como quien oye un himno. Lucía dijo, entre lágrimas y promesas encontré la misericordia. El narrador dijo, la frase quedó suspendida y no pidió compañía. Nico dijo, mañana seguiremos dibujando ventanas. Lucía dijo, mañana dibujaremos puertas. El narrador dijo, la risa de ambos fue suave y verdadera. Lucía dijo, que el dolor enseñe y la paz se quede. El narrador dijo, la noche firmó el acuerdo y guardó silencio bueno. Lucía dijo, amén. El narrador dijo, la palabra final no cerró, abrió.